Reka ndabaye muri cyane ndabaye mwaramutse biravana mu sabatumbe birumvikana ko abasanzwe bakwikirana n'urugo rwanje ataguma muri mu bihugu bimwe bimwe kumbure hari aho ushaka ari ku mugoroba handi kumbure ari mu gitondo handi kumbure ku murango byose birabaho ariko reka ndabaramutse gose mwese muri rusange nitwa Apollinaire Nikampaye kumbure abashaka ko babonye ino chaîne yanje ya mbere ariko chaîne yanje kandi yitwa Apo Business ndatisha ibiyago bitandukanye bijanye n'ubumenyi ubutunzi bijanye n'ikibano zose biyaga bicikuru n'urugo rwanje Apo Business no munsi rero kumbure bashaka kwibaza ikibazo nazanye ariko n'icyaho kimeze neza tugiye kuyaga cyane mu rukurikirane rw'ibiganiro byo muri no minsi niko natanga bijanye n'intambara cyane ikirabera mu bigo by'abarabu mu gihugu ca Iran ubona ko ari intambara isa n'ihambe muri kino gihe ibihugu bikomakomeye nka Israel na Amerika na Iran no kuvuga ko intambara ntitwumva ko yoroshe intambara itoshe na gato ariko reka naguha ikaze muri video ntoya twe gusangira ivuga ku gihugu ca Iran Amerika na Israel muri yo ntambara ku bigerekezo bya munane ko gutogwa umukuru wa Iran uvati mugaba mukuru canke umukuru w'ikirenga yitwa Mamoje Taba umuntu ungere naza kubisoma nabi canke bita Hossein Khamenei yasubiriye se wiwe ku burongozi bwa Iran birumvikana neza yuko ari mushasha muri kino gihe tugiye kuyagayo tuvuga neza turabe mbega none ninde mbega bizogenda gute ho mbega kuva hagiye imeze gute muri rusangi Kuva ngo biroshe na gato ntabwo byoroshe kuva ko bikomeye kubera ko kuva hagiye ibitero byarakomeje ndetse we yaje asumbuza uko byari biri kubera ko yaragavye ibitero bitari bikinga mu guca Iran imame ca Israel muri antunga mamisira atari mbaki yati mu guca Israel mu kuva ku bibanze bimwe bikomakomeye mu ntumbero nyine yo kuvugana bati nihore Israel kuri kirantera kwa ariko nategwa na Amerika ishavu ryose ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitohashika Iran iragerageza igatera muri Israel hashoboka ndetse no mu bihugu bimwe bicuditse na Amerika biri mu bihugu c'abarabu nka za Qatar za Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ibihugu bitandukanye nka za Arabia Saudite hose irabiraza kwatera nka za Chypre ibihugu nka za Turkiya irateyeyo byumvikana ko igerageza gutera ibihugu vyegereye Iran ariko kandi bitani bucuti na Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero muri no minsi bitero zakomeye cyane ndetse no mu gihe ryake zakomeje bagerageza gutera muri Israel ubuhombere basa n'abatera cyane ku murongo uzana bitoro bita Detroit Dormus nari nzire cyangwa bitoro bishika 20% z'ibitoro bikoreshwa ku isi nzima Iran yavuze ko igomba kwatera bikomeye cyane kugira ngo nayo ishobore guteza umutekano mu kazashakira mu kijanye n'ubutunzi bwo ku isi kugira ngo ibintu bikomeze gukomera rero uno muhungu wa Ayatollah aheruka gusubira se wiwe ku burongozi bwa Iran novuga ko we yaje ahambaye cyane mbere wanashaka gusunza se wiwe kuko nawe abaye mu burongozi bwa nubwo atagaragara bavuga ko yabaye muri the Guardian de la Révolution Islamique muri Iran bisigura ko n'ubanga ngo siyo yarakora cyane ibintu bikorwa bikomakomeye byo muri Iran Ayatollah akihari ngo yabituma no muhungu wiwe cerekana ko no muhungu ibijyanye n'intambara cyangwa ibijyanye n'integuro ibijyanye n'intumbero Iran igomba gukoreramwo uno muhungu abizi cyane gose nubwo atagaragara cyane cyangwa ashingwa amabanga akomeye ku mugaragaro se yaramutumye bikomeye cyane biza gutuma rero no munsi avuga ati jewe umurongo data yakoreramo cyangwa ko Iran igomba gukora uko abashiti bagomba gukora ndabizi neza nivyo ngomba gukoreramo bisigura ko rero kuri uno muhungu yasubiye ku burongozi bwa Iran ntibigiye koroha na gato nubwo Israel batera Amerika ikabatera nawe avuga ati jewe nanje nzokoresha icyo nshoboye kose ku buryo je nandi ndabereka neza ko Iran atari igihugu coroshe na gatoya rero ino ntambara ntawe umenye ngo bizogenda gute mugabe kigaragara nuko umuhungu wa Ayatollah yarayasubiye ku burongozi bwa Iran akomeye cyane canke novuga nti afise ishavu ryinshi na cyane yuko umunsi gitero ca gihitana se wiwe
kwigenekerezo rya 28 kwezi kwa kabiri nawe yahaburiye inshuti ziwe nyinshi, yahaburiye se, ahaburira nyina, ahaburira umugore wiwe, ahaburira umwana wiwe, ahaburira mushiki we, ahaburira mwene wabo. Vyerekana neza yuko nawe akomerekeramo, vyerekana neza yuko ico gitero cyahitanye se, cyahitanye inshuti ziwe nyinshi zimwegereye. Vyumvikana ko muri afise agashavu kesha avuga ati ndafise nanje kugomba kwihora, kugomba kwerekana ko nanje vyambabaje vyankoze ko ndagomanje kugira ico nkoze. Vyumvikana ko ntabwo ibintu bizoshina gatoya babikomeye, ariko no kuraba mbega bizosiga kumbura isina imeze gute, bizogenda gute, mbega intambara izogera ryari, kuko wavuga ati jewe nta nibiganiro nkeneye, nta biganiro nkeneye, je nkeneye intambara, nanjye nzotera. Nima hazoshika muri Amerika, abanyegereye hafi inshuti za Amerika nanzogerageza kubateza zose. Rero nabo bigiye koroha, ariko kandi naho nyene gutera kumuhora uzana igitoro n'ibita detuwade umuzi ntibyoroshe navyo nyene, kubera ko nawo muhora urafasha Irani mu bijanye n'ubutunzi, kubera uza gusanga ibitoro nayo igurisha nizo biheza bikaye amafaranga ashaka gukoresha bashaka n'ujanye n'iyo ntambara, mu kwikenura, mu kurirwanisho, bizose bishoboka vyankenerwa ikunda gukenera Irani. Uwo mwana ntuzoyorohera, niya wugara ntubugikita neza, bizotuma nayo bura amafaranga. Niya bura amafaranga rero ni faiblesse nange zobisangwe gutera Irani. Ariko tubona kugeza kuno mwanya Irani nta warazi ngo izomara hafi ndwesibiri kiragwa na Amerika na Israel bikoranye, nta warabizi. Yerekanye ko nyine ishoboye, yerekanye ko nayo atari igihugu gwitaha, kubera ko yoyo yatumye n'isigira ibibazo, na Amerika yaragize ibibazo, Israel yaragize ibibazo kubera Irani bikoresha amabombe no bwati mamisire akoze mu buryo buke, amafaranga make. Ariko nayo Amerika, Israel bazakoresha ingufu nyinshi kugira ngo bashobore gutega, bashobore gusamira mu kirere ayo mabombe, cyangwa bashobore kuyagwanya, bakoresha amamiliyari menshi y'amadolari, ariko cyangwa amamiliyoni menshi. Ariko Irani bakoresha uburyo buke bushoboka, ari ugasanga iratumye Amerika, Israel ubutunzi bwa buhungabana, kubera ko nabo baje kwisanga muri ntambara yo gukoresha amafaranga menshi batari biteze kumuri, batari bazi ko Irani izogera kuno mwanya gihagaze za mvarazo no munsi. Rero Irani yerekanye ko ishoboye, ariko ntituzi mbega bizorangira gute no ntambara, mbega izomara igihe kingana gute. Irani yivuga ko ishoboye no ntambara umwanya utari muto, izogwa n'igihe kirekire, ariko none mbega bizoshoboka, mbega Irani ntizabira nk'ibihugu bishikira nka Korea ya ruguru, Ubushinwa, Uburusiya, mbega bazobizamo canke bazobandanya batekereje kubure ntawe bizi neza. Reka turindire kumbure tuzobatumenya byinshi bitandukanye, ariko cyo tubona cyo nuko Irani yerekanye ko ari bitoroshe muri ntambara, yerekanye ko ishoboye no gutegura rigwanisha, gushoboye kugwana, ishoboye inzira zishoboka byose, gashobora no guhanga n'ibihugu bikomakomeye ko titaha. Ariko akaturindire ukabajyamira ugize uravno shene yanje, reka nabwo ntigira sabo ntacyo utwaye, na n'ubundi manuka muri afise, ariko ugize sabo yageze nanizo karonka notification byagiye ko ikiganiro bihagenda neza cyane. Kandi abashimye cyane mwese nkabanye nanje, tuzosubira.